Hello, atu i ka rak chim dingmi cu depression lungzawtnak hi zeithil a si timi kong a si lai. I lungzawtnak hi mental illness phunkhat a si ve i a dang pawl cu anxiety disorder ti, bipolar siseh, schizophrenia siseh, tikhan ADHD a phunphun in an um. Mah hna lakah khan depression lungzawtnak timi kha atu i ka rak chim dingmi cu a si lai. I depression cu zeithil a si ti si ahcun minung tampi nih hin ngeih duh ngaingaimi a si i a serious ngaimi mental illness a si ve i ṭha tein treatment thlop a haumi kha a si ve. I depression kan neih tikah cun zeitindah kan um ti si ahcun thil khi kan hmuh ning te cucun kan khansa ning, thil kan ruah ning, cucun vawleipi hiti kan hmuh ning, cun thil pakhat khat a um tikah respond kan tuah ning ti bantuk kha negative lawng tein khan effect a kan tuah. Mah kha depression timi cu a si. I depression hi US chungah hin cun ti 21 million mah renglo nih hin an ngeihmi a si. I half percentage khi cu thlop loin khan mati khan an um tawn. I depression hi pa nak hin ti nu nih hin ngeih deuh tawn a si. I 20% hrawng nih hin nu nih an ngeih i 12% hrawng khi pa nih khin ngeih a si. I mati i thlop lo i um lengmang tikah khan a cheukhat cu depression kan ngei maw ngeih lo ti zong kha an i theih lo. Cu tikah research an tuahnak ah cun vawlei pumpi in khin ti tingriat le cheu hrawng hi suicidal thought khi mah le mah thahnak khin ti an nunnak hi a liam lengmang. Major depression ahcun ti kan ruahnak kha zei ah thla i hngatchan ti si ahcun nunnak lak kha si cang. Ziah ti ahcun ah keimah ka nun hi santlai ti lo, ka um zong hi a herh lo tikhin mah bantuk ruahnak nih khan nun huam ti lonak kha a chuahter. Cu lawng hmanh si loin khan depression hi hiti lungzawtnak ti ah khin cun physical taksa le taksa fah a si lo caah khin ti kan thei lo. Asinain a tuarmi nih cun an rak tuar tuk ve, a fak tuk bak khi si ve. Mah tikah khan an ruah duh lomi zong kha an ruahnak kha ti a chuah peng tikah khan mah the pain, mah fahnak kha an tuar kho ti lo. Kha bantuk ruang zongah khan a nunnak kha lak ai timmi, ei lami zong kha an tampi. Cucaah a cunglei ka van chim bantukin khan tingriat renglo lengmang kha mah nunnak laknak he pehtlai in khan an thi lengmang ti si. Depression cu lungzawtnak ti lawng in kan ti tikah khan ti i nuamh lo peng ti bantuk zong ah khan depression a ngei ti zong kha kan ti kho lo. Cun a chel caan te i na lungre theih tawn bil kong ah maw pakhat khat kong i na lungre theih ah khan depression na ngei tinak zong kha a si fawn lo. Na sianginn na kai i na grade hna a chiat deuh i tlawmpal te na lung a van rawk deuh makha zong kha depression na ngei tinak zong kha a si hlei lo. Le cucu zeitindah depression kan ngeih le ngeih lo cu kan i theih khawh la ti si ahcun a tanglei ah hin ka van chim hna lai i a symptoms pawl an si. DSM-5 diagnosis, depression diagnosis criteria si le ti. Mah ah hin panga in a cunglei khi zarh hnih chung kha pehtlai tein khan mati khan na experience, na feeling ning a si ah khan cun depression na ngei ti khawh a si. I a pakhatnak le a pahnihnak he ai tel an hau. Zeithil a si ti si ah cu a pakhatnak cu mood khi kan i nuam ti lo, kan i nuam bal lo, kan dawng peng ka ti la. A fawinak cun a pahnihnak cu pakhat khat kan rak interest mi thil pakhat khat kan tuah i kan i nuamh mi kha kan i nuam ti lo. Upama chim ahcun bawlung chuih huam tukmi hna khan a si hnga. Nain ruahlopi bak hin na huam ti lo, na chuih zong khin nai nuam kho ti lo. Makha bantuk kha a pahnihnak symptom si. Cun a pathumnak cu i hngilh khawh lo ti a hngilh khawh lo. Cucun i hngilh khawh lo le i hngilh khawh tuk zong kha si ve, ei tuaimi si. Cun a palinak cu chikhat lo pi ah thau tuk, cun chikhat lo pi ah der tuk. Mah zong kha si a palinak. A panganak cu khi tired khi thabat peng ka ti la cu ti thabat peng, zeihmanh tuah lo zong i thabat peng, zeihmanh tuah fuam lo in um khi ma khi si. Cun a paruknak cu difficulty concentration, pakhat khat khi thil pakhat kan concentrate, kan focus kho lo ka ti la cu, kan focus kho lo, thil khi kan tuah la kan timi khi kan tuah kho lo. Cucun a paruknak cu zeithil a si ti si ahcun ka nun hi santlai lo. keimah cu ka sual tuk ti khi mah le mah sual i puh ka ti la cu ti makha si. Cucun a pariatnak cu zeithil a si ti si ahcun um thiam lo in um, kut ke kha cawl peng, cun ke zong cawl peng, cun thil pakhat khat amah te ummi zong kha va ṭhial thulh ti serem lo ngai in khin sivang peng khin um ka ti la cu ti physical lei in khin. Cucun a donghnak cu zeithil si ti si ahcun thihnak lei khi ruah, mah le mah nunnak lei ruah, kan nun zong a hau ti lo ti bantuk i ruahnak a ummi makha an si i mah hna lakah khan a cunglei pahnih kha cu ai tel a hau i makha kha ka chim cang bantukin zarh hnih panga cung kha zarh hnih pehtlai te ni chiar te kha ti mati khan na um ahcun depression na ngei ti khawh a si i depression zong hi a phunphun in um ve, amal le amal lomi a um ve i kan punghman lo ti i theih ah khan cun vei i piah kha a biapi tukmi si. Depression cu zei bantuk minung nih khin thla kan ngeih duh khun, zei bantuk minung khi thla a ngeihter khawh khun hna ti si ah khin cun a phi taktak khi a um lo. A ruang cu depression cu mi zei paoh nih kan neih khawhmi si. Keimah zong nih ka neih khawh, nangmah zong nih na neih khawh. Cucun a dam tukmi zong nih a neih khawh. Anih cu khi a fim zong a fim tukmi si, ca zong a thiam tukmi si, depression te hna nih cun a tlak kho la lo. Khi a perfect tuk i kan ruahmi minung khi mah zong nih a neih kho bal lo timi zong nih khin rak neih khawh si. I chim ka duhmi cu depression cu mi zei paoh nih kan neih khawh ti kha ka chim duhnak si. I mah tangah zeithla um ve ti si ti ahcun zei bantuk minung nih khin thla depression khi ngeih khi a fawi ti khi cu um ve ti, risk factors ka ti la cu ti. I mah bantuk ah khan cun genetic, nu le pa, pi le pu chan in ti a rak ngei ciami kha cu fa le tu le fa ah khan a ngeih kha a fawi deuh ve. Cucun personality, thinlung, mah le mah khi a niam tuk i i hmuh peng zong hi a ṭha bak lomi si. Zeihmanh ka si lo, zeihmanh ka tuah kho bal la lo ti bantuk, cun thil pakhat kha tuah zong i overwhelm, lungvai vuanh, lungsivang i ti thil fate zong i kha bantuk zong kha ngeih khi a fawi deuh ngai. Cucun biochemical ti neurotransmitter kan thluak chung i a ummi ti messenger pawl, serotonin va si ko seh, happiness ti kan i nuamhnak te khi a van chuahtertu khi a si ve. Kha bantuk cun dopamine siseh, reward and motivation, thil pakhat khat kan van tuah tikah, oh, mihi ka tuah ahcun mihi ka ngah la ti bantuk i ti pakhat khat laksawng pakhat khat cucu ka hmuh ṭhan la ti i a kan ngeihtertu ka ti la. Cucun norepinephrine khi attention, thil pakhat khat kan tuah i attention kan tuah khawhnak ding ti kha bantuk chemical tete kha kan thluak chung i ummi kha imbalance, ai balance ai ruan lo ruang zongah khan depression symptoms pawl zong kha a chuahpi khawh ve. Cucun a donghnak cu zeithil a si ti si ahcun environmental, kan pawngkam, mah hi a zici tukmi a si. I zeithil pakhatnak cu si ti si ahcun violence khi innchungkhur khar ah ti buaibainak a tam tukmi kha fa le siseh, nupi le zong va si ko seh, pa le zong va si ko seh, depression ngah kha a fawi khun. Upama chim ahcun nu le va kha i sik peng, i vuak peng kha bantuk a si ah khan cun fale nih khan an van ṭhan tikah khan an depression an ngahnak ding kha a fawi tuk cang. Cucun zeithil si rih ti si ahcun i daithlenh. I daithlenh cu nu le va karlak zongah va si ko seh, ti nu le pa le fale karlak zongah va si ko seh. Atu hi cu ti teenage like 18, 24, 25 mi zei paoh nih an neih ko nain college a kaimi hrim hi depression a ngeimi hi an tam tuk. Mah caah hin nu le pa kha bantuk i an i hmuh hna tikah khan depression an ngeih zong khi a fawi khun i i daithlenh ka ti tikah khan ti ka fa zeithlen na lawh ti i khi i chawnhbiaknak um lo. Cucun pakhat khat an van chim ah thlacam lo si ko cu hei ti bantuk in ruat sasai lo i ti kha bantuk i leh colh hei ti bantuk kha bantuk tete zong nih khin fale khi an lungthin khi a rak derter hna le depression an ngeihnak ding khi a fawiter. Cucun abuse, cun vei ah physical abuse, i vuak theng lawng, kut le ke hmang theng zong si lo zong in ka in ti cucu biachia kha lawngte, bia ṭhalo lawngte kha chim ti kha bantuk neknak zong va si ko seh, a phunphun in va si ko seh, kha bantuk nih khan depression kha a ngahnak kha a fawiter khun. Cucaah khan mah cu kan i ralrin a hau tukmi a si. Cucun pakhat khat kan pawngkam ah khan ti kha bantuk a ummi an symptoms kha ti a dai tuk, a normal ti lo ti kan theih ah khan cun kan va kal hnawh hna i zeitin thla kan bawmh khawhmi um maw ti bantuk in khan i bawmhchanh cio zong kha a hau tukmi si. I atu video ah hin zeidah ka chim duh bikmi a si ti si ahcun awareness deuh a si. Laimi tampi nih hin mental illness chung i ummi depression zong va si ko seh, a phunphun va si ko seh, zawtnak ah kan rel lo. Lungthin dam lo sawsawh zong khin kan ruah. Cu tikah khan depression a ngeimi tampi zong nih hin an chim ngam lo. A ruang cu thinlung der sawhsawh, thla na cam lo le si ko cu ti bantuk khin kan ti tawn hna tikah khin an chim ngam lo. Mah ruangah khin a cheu kha tikhan an i umpi an i umpi le a herhmi treatment an neih lo tikah ahcun anmah le anmah nunnak an i la. Kha bantuk kha a tam tuk cang. I a cunglei kan chim bantuk khan a number kha a tam tuk. Mah tikah khan Laimi chungin hin mental illness, depression, mental illness chung i um vemi depression zong hi zawtnak a si. Vei ah high blood pressure, thikai zawtnak, sichu zawtnak, zunthlum zawtnak ti hi bantuk a um bantuk hin zawtnak pakhat a si ti hi chim ka duhmi a si. I daithlan ahcun ṭih a nung tukmi a si. A neimi zong nih hin nan ningzak hrimhrim hlah u ti ka duh. Macun kan pawngkam a ngeimi kan theih hna zong hin a chawnhbiak zia ti forhfial zia tu kha i thiam hna u sih ti ka duh. Cucun sidin cun pakhatkhat si kong ka kal hlan ah ti exercise hi a ṭha tukmi a si. Exercise hi zawtnak phunkip ah khin a ṭhami a si. And exercise a tuah dan tu kha cu ti a phunphun khan a um ve i a dammi si ko ah khan cun physical lei in ti a dammi si ko ah khan cun exercise hi tuah khawh peng ah a ṭha. Mah nih khan release stress, stress zong kha a release ter i depression symptom zong kha a bawmh ngaingai. Macun sidin ti ah khan ṭih ding a si lo, a herh ahcun din ding si, a herh lo tu hin din ding si lo. I nan van din la le a hnu ah khan cun din lo in khan vai phiuh ṭhan zong khi a ngah ṭhiamṭhiam mi a si. Cucaah ṭih ding a si lo. Atu hi ramdang mi pawl hi a dingmi hi an tam tuk, rel cawk lo hi an si. Mah caah khin ka chim duhnak cu i uan ding ahcun ka chim lo, asinain kan ningzah ding a si lo, kan damnak tu a biapi timi kha ka chim duhmi si. Kai lawm.